Juillet, août, c'est l'été, décompresse. Les jeunes se défoulent et ça mate les gonzesses. Ok, sur le coup, oui, j'avoue, je le confesse. Les bouteilles sur la table, c'est pas que de la boisson fraîche. Non, tu ne peux pas tester, t'es terre jusqu'à l'excès. Ils sont de Cholet, aiment la musique rap, mais c'est pourtant très loin des codes habituels du genre. Et sur une plage vendéenne qui a été tourné ce premier clip calibré pour l'été. Le morceau, en fait, il faut qu'il donne envie de sortir en famille et de profiter du soleil, de profiter de ses amis, de prendre l'apéro, faire des barbecues, sortir les claquettes, mettre le glaçon dans le gobelet, des bêtises classiques comme ça. Pour Cédric, de son nom d'artiste, Tiger Tiano, ce n'est pas encore les vacances pour autant. Dans un pavillon à la périphérie de Cholet, le jeune rappeur travaille sur son premier album avec les membres de son collectif amateur, la concrétisation d'une passion qui l'anime depuis qu'il a 15 ans. On gratte nos premières chansons, limite c'était plus des poèmes ou des belles phrases que de la musique à l'époque. Et bah ça s'est transformé naturellement en musique, musique urbaine forcément, l'esprit de quartier, donc c'est venu tout seul en musique, c'est venu tout seul en rap. Après, bah, au fil des années, ça évolue, on essaie de suivre la tendance, le rap évolue, donc on essaie de se mettre à la page. Nos Choletais ont donc mis une bonne dose de pop dans leur rap pour toucher un maximum d'oreilles. Les plateformes de distribution, ça se fait facilement, les tarifs sont de plus en plus abordables, et puis la technologie aussi, les ordinateurs et tout ce qui va être logiciel, c'est de plus en plus abordable. On est susceptible de rencontrer beaucoup de gens qui tentent leur chance et ça fait des grosses connexions, du réseau, et ça entretient le rêve. La bande de Tiger n'en reste pas moins lucide sur son avenir musical. D'ailleurs, l'album devrait s'appeler Rien ne vaut le concret, une sortie prévue début 2020. Oui, laisse faire les effets d'un